Helo, Teigar Hapus 8 yma. Dwi newydd ddechrau Minecraft. Wel, Minecraft dwi arno fo. Minecraft ag nes i wneud hyn ddoe. Mae'r... Dwi'm yn siŵr os ydy o reit dda ar hyn o bryd. Ond, beth sy'n digwydd an? Mae'n rhywbeth i digwydd. Oh. Ah, dwi'n gwybod. Sorry. Felly, creative. Nes i gael hwn ar ôl lladd y mochyn. Dwi'n newid wneud o cyn dechrau recordio hwn. Wedyn, dwi'n gael yr ystol. Yma. Da-da. Iawn. Fe... Ac... O, dwi'n syniad. Ah. Iawn. O, dwi'm eisiau colli hwnna. Dim ots, neu. Neu gael o. Clear. Iawn. Mae'n siŵr bod yna bethau eraill da fa yma. O ie, dwi angen defnyddio hwnna. Iawn. Wedyn, hwn. Take. Dwi'n cael tua 4. Iawn. Ww. O, na. Dwi wedi gwneud camgymeriad. Ww, be di hwn? Block of diamond. Oce. Na i fynd allan yna. Dwi angen llenwi hwnna. O. Felly, dwi angen tynnu hwnna yna. Does na ddim pwynt i gael ystol yna. O, na. Oce. Wan. Sori, mae hyn yn cymryd hir iawn i fi trio dechrau gwneud beth dwi eisiau. Wedyn, na. Ag, iawn, barod i fynd fyny? Iawn. Dwi am roed yr ysol ar hwnna. O na. O, dwi angen mynd yn ôl. Na i wneud o. Hwre! O, o'r diwedd. Oce. Felly, dwi'n mynd fyny fyma. Mae'n nos ar hyn o bryd. Ac, wel, na i ddeud pam na... Ww! Na i ddeud pam dwi wedi enw fy hun yn Teigar. Teigar Hapus 8. Wel, nes i ffug enw yn yr Steddfod yr Urdd fi oedd Teigar. Wedyn nes i ddefnyddio hwnna, Teigar Hapus. Ac achos bod fi yn... Dwi'n licio rhif 8, nes i ddefnyddio'r rhif 8. O. Ia. O, dwi angen cario ymlaen gwneud hwnna. O, na. O. O, hre, dwi dal ar. Dyna. Iawn. bob tro'n dros... Oh. Fe rai fi wneud o fama. O ie, dim hwnna dwi angen. O, pa un nes i ddefnyddio? Hwnna ie? A, na, hwnna. Stone. Dwi'n cofio'r enw. Iawn. Dwi'n barod wan o'r diwedd. Iawn. Na ni. Wan dwi angen mynd nôl i lle o'n i. Sleidio! Iawn. O! O'r haul. Iawn. Dwi angen... Iawn. Oh. Oh. Da, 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 da. Oh. Iawn. Back in business. Dwi rioed 'di sylwi bod Minecraft mor dda. Dwi wedi bod yn efo o blaen, ond mond ar Pocket Edition. Dwi wedi bod yn chwarae efo llusra, wel, dwi wedi bod yn chwarae efo nhw. Wel, efo ffrindiau fi. Wedyn, nes i, dwi di, dwi di bod yn gwneud y dens fel yma, o blaen, dyna beth dwi wedi bod yn gwneud, a dwi wedi cael rhyw app o blaen, o'r enw Mine World, mae'n debyg i Minecraft, just dim yr un cwmni. Dych chi'n gweld mae hwn yn mynd yn lot mwy rwan. Wedyn, dwi angen hwnna fyna. Ag dwi angen cael heina efo'i gilydd. O, dibyn. Ww, dwi i'w syniad. Fedra i wneud pwll nofio fyna. Ond, iawn. Dwi am wneud hwnna. Be dwi'n trio gwneud? Dwi'n trio gwneud fel bod yna rhywbeth. Dwi'n dod drwy hynna, a dwi am fynd... O! Oh. Un o'r lle mae'r groes yn canol. Mae yna... Dwi'n cofio beth yna. Iawn. Dwi'n yn gwybod... A, dwi'n syniad, dwi'n syniad. Fel 'a. Wedyn... Dwi angen gwneud hwnna ddigon uchel i fi allu mynd drwy fo. O. Dwi angen torri heina wan. Dod fyny yna. Weithio bod hyn am weithio eto. Oh. Iawn, sy'n na hyn? Oh, rhywun peth yn eisiau trwy ddeitha. Dwi yn wastio brau lot amser yma. Hwre. Iawn. Be nes i ffeindio yn Minecraft hefyd ydy, os fanna mae yna un, dau brick, a bod fi'r un seis a y ddau brick yna. Wedyn, dwi angen tynnu hwnna, a hwnna, a hwnna. Wan, neidio fanna. Hei! Wan, dwi efo lle i fynd. Ond... A. Wan, dyma y gwaith. O na, creepers yn dod. Dwi wedi gwneud lle i guddio fanna. A dwi'n gallu adeiladu pethau. Wel, na. Ww! O, dwi angen... Dwi efo syniad. Dwi'n rhoi hwnna... O. Fanna. O. Ie, yeah, fel la. Ne. Ww. Be dwi... Na i ddeud yn iawn be dwi'n trio wneud. Dwi angen dod yn ei... Oh, dwi bob tro'n disgyn ffwrdd yma. Iawn. Dwi'n trio cyrraedd... Neu, egluro. Dwi'n trio cyrraedd i'r top i allu adeiladu fel bod hwnna yn dod holl ffordd at y goeden nesa. Wedyn... A dwi am rhoi clustog fy gwely a soffa a pethau fel yna. Na. Wedyn, na i drio eto. Oh. Ah, dwi efo syniad. Dwi'n cael syniadau drwy amser. Ella bod y braidd yn boen bod fi'n deud, o, dwi wedi cael syniad lot. A dwi'n siarad reit ddistaw, ond dim wan. Dwi wedi gwneud llais fi'n uchel. Oh, nes i wneud o rhy uchel. Felly, fel e. Wee! Iawn. Wedyn, please bod fi'n gallu gwneud o fel ma'n. Oh. A, fel ma'n eisiau gwneud. Buwch. Oh. Iawn. Dwi angen mynd holl ffordd nôl. dechrau nosi. A iawn. O. Oce. Dwi'n meddwl bod fi'n dechrau cael... O. O'n i yn trio dweud dwi'n dechrau cael yr hang. Wi. O. Oce. Na, dwi am wneud y grisiau gynta. O, na! A mae yna ddafad yn trio dod fyny. Dwi drio... O! Oh. Dwi'n drio i ladd o. Oh. Wi. O na, fel mae eisiau bod. Dwi'n gobeithio wneith hyn weithio an. Gobeithio wneith o weithio yn anodlu. Iawn. O'r diwedd. Wel, dwi am ddod i'r den. Wan. Teigr hapus un. Iawn. Felly fyny fama. Neu fi cael, ella neu gael ffenast. Hwre! Iawn. Mae hyn yn anodd. O! Na, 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 na di. Dwi'm yn gwybod pam nes i ddeud bod hyn yn anodd. Mae hyn yn mynd yn well fan. O! A nôl fyny grisiau eto. Fyny fyma. Dwi wedi sylwi bo llais fi'n mynd yn dawel iawn ac yn mynd yn isel iawn fel yma. Wel, dim mor isel yna. Weithiau dwi'n siarad yn uchel fel yma. Ond dim bob tro. O, o ie. Neidio. Oce. Ia. Dwi newydd ga... Fe rai fi orffen rwan. Na i gael ymlaen wedyn. Tro nesa fydda i wedi gwneud... Ww, dafad. Ac wneith y ddafad ddeud ta. Ta.